Kecamatan Kupang, Pak. Ayo ngiring niki balé. Rokok kamu. Rokok kamu. Biasanya ngaturang bakti, punika tan atur, boleh menangkung pusang, bakti dulu. Mangku dalam tiga, dan jero mangku, maka itu pemerintah utawi pemerintahan ring para pepedak, pada jadi ayat ngaturang sembah bakti. Itu dia. Tuh. Jadi mundur di sisi tengah. Di tengah dulu. Mungkin palinggih Ratu Ngurah durung. Oke. Jadi kan dari lawan ini. Ring ajang publik niki durung madaging. Krama sané makta toya ngiring mriki balér-balérné dumun.